mulai ini wis alinea kedua ge laqad tabawu 'alan nabi wal muhajirin wal ansari alladziina tabauhu fi sa'atil usrah. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad taba teman-teman nampa tobat. Sapa Allahu Allah. Nampa maklum. Laqad taba teman-teman nampa tobat. Tawi memaklumi sapa Allahu Allah ala nabi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad. Wal muhajirin lan pira-pira sahabat muhajirin. Wal ansari lan pira-pira sahabat ansar. Alladzina rupane para sahabat nggih muhajirin ansar ittaba'uhu kang anut sapa alladzina. Anut hu ing nabi oleh anut visa atil usrati ing dalam masa-masa sulit. Visa atil usrati ing dalam masa-masa sulit. Allah maringi tobat utawi memaklumi mimba dima saking sause perkara. Sause perkara utawi peristiwa utawi al-hadisan. Kada iku meh-meh apa sa'an. Sa'anu satu peristiwa atau satu peristiwa. Iku yazihu iku meh melenceng utawa melenceng. Apa kulubu faridin, apa pira-pira atine sebagian kelompok minhum saking muhajirin lan ansar. Sumata ba mongko nuli nobati sapa Allah. Sumata ba mongko nuli nobati sapa Allah alaihi ing atase muhajirin lan ansar. Innahu bihim raufur rahim. Innahu satamna Allah bihim kalawan muhajirin lan ansar iku raufun iku tat sing akeh walase rahimun nggih sami sing akeh kasih sayangi utawa akeh ya akeh rahmate. Mun kula waca sarai fi sa'atil usrah. Fi zaman itu ing dalam zaman alladzikang sauba ingkang angel apa al-amru apa urusan apa perkara alaihi ngatasi para sahabat jiddan kelawan banget. Fistafari ing dalam perjalanan ila Tabuka maring perang Tabuk. Wa kanat lan ana iku lagum kedue muhajirin lan ansar, kedue para sahabat apa usratun, apa siji kesulitan. Kesulitan siji menajati sange masalah perbekalan to sang. Wa usratun lan kesulitan minat zuhri saking kata zuhri saking tunggangan. Wa usratun lan kesulitan minal harri krono anane panas. Wa usratun lan krono kesulitan nalma saking persediaan air saking anane banyu. Farubbama massa mongko terkadang ngemut utawa ana nggih ngemut napa jenenge cara mriki napa ngemut atam rotal wahidata ing kurma sing sitok. Sapa jamaatun sapa sekelompok wong. Subhanallah. Ya tanawabuna kang padha gentenan sapa jamaah. Ha ing at-tamrah al-wahidah. Hatta layak kok singgo ora tetep minta tamroti saking kurma. Apa ilan nawatu kecuali isine tok, kare bijine tok. Wa kana la ana iku ma'hum sertane sahabat apa seon apa perkara min sairin saking gandum masusen kang wis setet atau kang wis cara ini kutunan kan mau berkutu. Fakana mongko ana sapa hadum salah sijine sahabat ida wadu'a nalikane nyelehno sapa sahabat aluk mata ing puluhan. Fihi ing dalam cangkeme ing dalam mulute para sahabat ing dalam mulute ahadi sahabat. Akhoda mongko ngalap sapa ahaduhum anfahu ing irunge ahadihim. Minnat nil lukmati saking krana basine apa puluhan iku wis akeh sete. Wa kanat lan ana sapa alasratu wong 10 minal muslimin saking pira-pira wong Islam. Iku yakhrujuna iku metu sapa asrah ala bairin ing atase nganggo unta sitok. Ya takibunahu kang padha selang-seling padha gentenan sapa asrahu ing al-bair. Benahum antarane asrah. Wa kanu lan ana para sahabat ikut kharaju padha teman-teman metu sapa sahabat fi qaidin sadidin ing dalam panas sing banget. Wa asofalan mekenani hum ing sahabat fi ing dalam qaidin sadidin apa atsun apa ngelak dahaga sadidin kang banget. Hatta ana rajula sehingga sak temne wong lanang layan hari yektine nyembelih sapa rajul fa'irahu ing ontane rajul. Fayak siru mongko meres sapa rajul farabahu ing taine bait.
Wa yasroba lan ngombe sapa wong ku ing fars. Ngombe ing persen iki. Laqad afawau anin nabi fi idni lil munafiqin. Ngene iki kula terangno terus. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu 'ala Allah. Alhamdulillah. Kula mun 3 bulan terakhir niki kan ngaji sore niku kula nerangno hadis. Mulai kadang Bukhari, kadang Muslim tentang zamanul fitan, tentang zamanul apa? Fitan. Artinya satu periode-periode fitnah. Terus kitab sing jenengan waos niki Tafsir Munir ya Tafsir Munir ya Banawi Banten sing nulis. Tapi ini sama ya. Artinya nanti cara mengartikan ayat ini itu sama ya. Karena kalau mau ngecek beberapa tafsir cara mengartikan sama. Ya, teng zaman fitnah niki kula suwun ya. Jadi ada satu peristiwa ya. Di mana sebetulnya secara basariah, ini eling-eling ya. Sebetulnya secara basariah sahabat-sahabat yang unggulan itu juga secara basariah sering menganggap kebijakan Nabi itu tidak masuk akal. Misalnya dulu Nabi dalam keadaan masih miskin, kemudian harus perang melawan pasukan Romawi yang terlatih. Itu ada isu bahwa pasukan Romawi sudah sampai perbatasan Syam, perbatasan Syria terus ini ingin menyerang apa? Islam. Sehingga mau tidak mau Nabi harus menghadang pasukan Romawi itu. Nabi akhirnya harus mengumpulkan pasukan dalam segala keterbatasan. Ini itu menghadapi pasukan terlatih. Nabi banyak punya ribuan sahabat. Sebagian riwayat mengatakan sekitar 3.000 pasukannya Nabi berbanding puluhan ribu pasukan Romawi yang terlatih, berbekal lengkap, bersenjata lengkap. Sementara Nabi itu pengaruhnya ning sahabat-sahabat yang wis kere ora terlatih gak rohan. Cara kaya pulau perang wis ngandel rugen tumpak kere gak rohan. Itu kan repot kan. Mau duwe iman to. Modele ngono apa? Iman. Islam mak senengane modal napa? Iman. Repot kere modal iman. Payah. Lah kesulitan itu dari segi perbekalan sulit, dari segi waktu musim panas. Dari segi air nggak punya air karena padang pasir. Nah, buat ini mungkin sampean saged iktibar. Walhasil secara basariah, mimba dimaka dayazihu qulubu fariqim minhu. Banyak para sahabat yang cara berpikir itu janggal, melenceng. Nabi tak ben-beno tambah suwe tambah gak rasional. Tapi melencengnya sahabat ini, kejanggalan ini tidak menjadikan mereka berkeputusan tidak ikut perang. Ini yang perlu sampai catat. Apapun janggalnya tetap dari apa? Perang. Dan kejanggalan itu akhirnya berlangsung. Proses tidak masuk akal itu berlangsung. Misalnya, sing diunta sitok, sing diunta sitok, secara berjamaah, sing wong songo ra diunta, wis unta sitok lah. Yang penting bukan sama sekali. Unta sitok digo gentinan wong napa? Wong songo wong 10. Bahkan saking ngerinya itu satu kurma diisap orang 2. Kadang diisap sampai 10 sahabat gentenan. Yang penting ada asupan gizi, ada asupan nutrisi. Oh, sentak ngadepi pasukan yang berlatih, bersenjata, berbekal. Ayat ini di zaman kula teng sarang riyen masih kelas sanawi. Kula nu mun paham kalian ayat ini. Ayat ini kalau cerita, kenapa saya ajarkan sekarang ya? Karena ayat ini itu satu-satunya ayat yang membuat saya zaman di pondok sampai sekarang. Meskipun kere ya mimpin PD mawon. Nanti sebenarnya luwes kere ya PD mawon. Bayang zaman Nabi bayang saking kere niku kurma sitok diisep orang 2 sampai 10. Saya kisah kere-kere niku keru tak piring mujung dintekno. Artinya tidak parah-parah amat itu, tidak parah-parah. Tak kere-kere yang Mustafa itu jadi pak sepeda motor sitok ditumpai wong iki. Nah ini yang perlu jadi catatan sejarah. Bahwa kita tidak boleh cengeng. Ini yang perlu jadi motivasi kita. Kita tidak boleh cengeng. Sebetulnya dalam teori nutrisi atau teori apa saja itu sama. Saya pernah ngajar berkali-kali. Contoh gampang nak poso. Sampeyan rungokno tenan ngaji wong alim sing penuh penelitian. Kalau buatan sekedar penelitian fisik buatan, penelitian rohani.
Ya, penelitian apa? Rohani. Lewat petualangan rohani. Contoh gampang tak poso. Wong poso mulai subuh sampai maghrib itu tidak makan, tidak minum. Itu sampai nanti pas buka itu pakai satu kurma saja. Dengan seteguk air. Ya. Dengan orang sing makan wareg sak piring ngombe sak gelas penuh. Iku nak kon tukaran gula, itu tetap 50-50. Mergo koyo pulih. Yang penting tidak sama sekali. Dalam Islam itu yang penting tidak sama sekali. Makanya Nabi ngendikan umatku itu selalu dalam kebaikan selagi bergegas berbuka meskipun walau bijurati wa'id, meskipun dengan hanya seteguk air. Sama. Artinya sama itu begini, kemudian dalam konteks perang. Wong kafir sing melimpah harta, engkok mangane ya sak piring. Dan dia punya tenaga karena mangan sak piring penuh. Iku mbok duwe rugen sing mangan sak puluhan nambah banyu sak gelas. Itu sama. Kemungkinan menang kalahnya apa? Sama. Apalagi kalau perang pakai senjata, tidak pakai gula. Iku ndi sing kena dhisik ya mate. Artinya apa dalam konteks jihad? Tidak menjadi alasan sing mau kelar mangan sak puluhan menjadi tidak wajib jihad karena punya musuh sing mangan tak piring. Ngoten paham iki nanti saya. Itu sing perlu sampean paham ya. Dan sekarang umat Islam itu kan cengeng. Mosok mangan sak puluhan nglawan wong sing mangan satu. Dalam masalah uang juga sama. Kulo niku anake kiai level kabupaten level Jawa Tengah. Iku padha wae kowe lunga mbek wong sing sanggup sak miliar. Lunga ning perjalanan kene Semarang. Dan bupati misalnya. Itu ambek sampean sing sangu 500.000 itu PD-nya sama. Karena kamu tahu di perjalanan paling butuh marung, butuh rokok. Penting ora gas lho, mau haram lho, lu ora sanggup haram. Dosa. Mergo mesti tau mah, mau sufi aja do langit teger blas. Mboten kenapa saya membawa kiai kabupaten kula niku sering kadang lunga mbek wakil bupati, mbek bupati. Karena kebetulan kadang teman saya, kadang keluarga saya. Itu sama. Karena kita tahu, engkok mangane sing sangu sak miliar sak piring. Aku sing sangu 500.000 ya tak. Wong sing duwe sak miliar rokokan sik merek apa wae sak mutan, sak lonjor, sing kiri kaya rukin nggih napa? Dengan filosofi itu tidak ada alasan kamu minder karena sama. Paham ya? Angger kowe berpikir tidak sama mesti tekembek dengan toma, kiri to toma. Jadi sangu 500.000, 200.000 terdempak-dempet. Karena apa? Kamu minder ngadepi orang yang sangu 1 juta. Kenapa kamu minder? Karena kamu tomat, ingin punya uang 1 juta. Dan gue imanem pas-pasan, ngenteni PDW, ngenteni duit 1 juta. Padahal dari tidak PD itu kemudian lahir watak tomat. Lahir dari mental budak, mental abdi. Jika seorang kiai atau santri nak lunga mbek bupati, posisine bupati sing ngandani dadi santri yo kerja bareng, urip kok nganggur tok. Santrinya terus meninggal. Mergo ngrasa kere gak pede. Coba kalau podo pedene, yo tak tampa nasihat soal kerja pancen pinter kowe, tapi kowe tak nasihati. Ya abad salat bareng tok. Ning donya sementara. Wani to sambal sing ngono. Lendak terus. Gak pati wani kan? Penak iku gara-gara dia duit nasihati pelan-pelan kowe ra wani bales nasihati. Mergo kowe ora pede. Ora pede dimulai cara berpikir yang salah. Yaiku kowe ngrasa gak banding di 200.000 kok banding 1 miliar atau 100 juta. Coba kalau kamu pede. Lho kula sering dikandani kadang wakil bupati atau keluarga kan sebagian keluarga saya atau teman saya. Ya kadang ngandani santri itu sebaiknya begini. Ya ngandani ya biasa mau lho. Iya, nah soal sebaiknya ora santri tok, pejabat sebaiknya ngene-ngene cangkem wae biasa mawon damai. Karena saya pede, umpama mau didone dalan wah wis sangu 500.000 aku bayangno umbal Semarang narukan nganti ngentekno donya piro. Cara kula marung ya kelar. Ora blas haram lho, kok blas haram ngene-ngene. Dalam Islam itu tidak mengenal teori nopo, blas tidak boleh itu. Wala fatakuda malumam masyura wala tafsudha kullal basti. Pokoknya blas itu haram. Dalam Islam itu pokoknya radisi blas itu haram, radisi pengaruh blas haram. Ora ono sing pokoke sing blas itu haram dalam Islam. Parah. Lha boten iki perlu. Ini satu-satunya ayat yang saya pede. Kenapa saya pede mimpin?
Meskipun tak pimpin yo kere-kere, pimpinannya yo kere. Itu bisa dihitung. Nggih kula kan bolak-balik matur nggih ngaji. Ketika di New York di Jakarta banyak apartemen mewah. Di situ banyak perempuan cantik yang menggoda. Kowe iso mikir. Paling banter ning apartemen tingkat 100 tingkat 50 tetep sing digoni iku sak kamar. Nanti kenikmatannya juga karena seks, karena bergaul dengan satu perempuan. Nah, kowe kan malah sekali-kali pede mikir, tangen-tangen wong modern iki bento. Wong gawe nggon 100 kok digoni mok sak kamar. Ana padha mek sak kamarku. Padha mek sak kamar. Tangen-tangen yo bento. Coba kalau orang yang ke kota, santri ke kota membawa iman dan tingkat rasionalitas yang tinggi. Dengan membawa tingkat kesufian yang baik. Tentu akan cara berpikir, di rumah gedung kaya apa, sing dinggoni yo masak nggone cebloke awak. Di beras pirang tono sing dipangan yo masak. Sehingga saat kamu di rumah punya beras 10 kilo, itu PD-nya hanya sama. Sing 10 kilo, PD-nya sama dengan sing duwe 10 ton. Karena cara berpikir kok sing dipangan sak tiris. Nah, belas ra iso kan berpikir ngono. Mergo mangan ora mangan kan ngeri to. Nah, itu kan perbandingan sing ngeri. Haram lah, sampai perbandingan tidak punya itu haram. Dalam Islam haram. Sehingga orang-orang sufi dulu kalau mengajarkan sufi, sama lihat di Ihya di Hikam, cara mengajarkan cara syariat kan ngoten. Sebelum orang itu iman secara baik, dibenarkan cara berpikir karena agama liqaumi yaqilun liqaumi yatafak. Lihatlah orang yang bajunya banyak 2 lemari, 3 lemari. Itu yang dipakai juga hanya satu. Mereka nak nganggo 3 bareng jaga pengedan. Nggih mboten. Nganggo 10 bareng jaga pengrawah. Artinya saat rugen duwe klambi 3 mek sing duwe klambi 1 itu sama. Karena yang dipakai sama-sama satu. Sementing ora blas kok udah mergo iku haram. Pokoke agar blas-blas napa? Haram. Ora sing ada blas iku napa? Nah, dengan teori ini pula dengan teori ini pula, Nabi memberanikan diri tetap jihad. Karena itu tadi, pasukan orang kafir yang makan kenyang, dengan sahabat yang makan satu kurma, itu andekan perang, itu kemungkinannya juga 50-50, di singkat aja ya mati. Asal gak belas. Contoh wong poso, kue poso mulai esok sampai maghrib, ngombe sak gelas sampai gedang goreng sitok, itu tenaga pulih. Kira-kira jotosan mbek sing mangan sak piring ya sama. Tapi nak gas terus lemes tuh. Paham ya? Belas itu tidak boleh. Banyak belas itu apa? Tidak boleh. Dalam Islam gas tidak boleh. Sama. Kue lunga mbek bupati sing sangu 1 juta. Kue ratamu belas entar. Wah, sing kerno ya runtusan tenan. Tapi nak enggak belas. Misalnya sangu 200.000 atau 100.000 itu sudah cukup ngimbangi. Karena kita bisa ngukur lunga sedina mangan sak piring, rokok sak plat itu masih cukup. Mau didono ning dalan mulai ya masih cukup. Ini penting kula aturaken karena metode dulu para nabi itu begitu. Yang penting ada sedikit dari zadun minat dunya untuk ilal akhir. Ada sedikit saja, ada sedikit kesempatan, ada sedikit perangkat untuk menuju ilal. Ini penting kolaborasikan karena sekarang orang cara menghitung itu salah. Banyak sekarang itu kiai atau tokoh atau siapa saja cara menghitung itu salah. Yaitu dimulai dari keangkuhan. Jadi tadi misalnya, wah ini mengganti mobil terus di pekerjaan tetap, ngono berjuang ya ayam. Misalnya kiai BPNS atau ya ayam, atau kiai DPR kan ayam digaji tetap karena ayam ngurmat tan. Ajane ayam merah rumah santri, ngrumat dunia. Karena ngitungnya tentu dia itu 1 bulan pengeluarannya 2 juta, maka gajinya harus 4 juta. Pengeluarannya dia 4 juta, maka penghasilannya harus 6 juta. Dia tidak pernah menghitung bahwa dirinya dia itu hanya butuh makan 1 piring, 1 potong pakaian, dan 1 tempat untuk merebahkan badan. Itu butuh sak kamar rong. Nah, gara-gara berpikir yang salah ini kemudian ada kekosongan jihad yang berkelanjutan. Yaitu setiap orang yang ingin jihad dengan hitung-hitungan kelengkapan materi dan fasilitas. Akhirnya orang itu jihad tenang. Wong kula bayang jihad itu gampang. Umpama kula ora duwe santri sing seneng kula bubar. Sing seneng kula kok preman jihad preman itu gampang. Kok repot. Wong sing diarani dakwah udah anas ilallah. Ora ana ning Quran waman ahsanu qalam mimman da'a ila Allah kudu da'a ataulah bah santri utawa ning jamaah pengajian ora ana. Pokoke siapa saja mengajak ila Allah itu baik.
Nasibe wong nek kaya kula duwe santri di penggemar ana sing nasibe wong cilik, senengane padha wong cilike ana sing satpam ya nasibe kancanan satpam. Itu semua punya peluang gak apa hilang. Asal cara berpikir tidak dimulai dari tomak. Tapi kalau cara berpikir dimulai dari tomak, wis kiai, DPR, camat, mursyid. Ngono berjuang yo ayem. Wong gula akeh, pakanan berjuang tak nggo apa? Manganku dhewe ku. Nah itu cara berpikir yang salah. Makanya lewat ngaji ini sampai akan tahu bahwa yang dialami sahabat itu pernah sangat ekstrim. Niku kurma sitok dipangan wong loro nganti wong 10. Tapi itu sama, secara gizi sama, secara asupan nutrisi apa? Sama-sama punya kekuatan, punya potensi untuk menghancurkan lawan. Sebenarnya tidak sama sekali. Wah bulan baleni, untuk kadang santri marate nganti blas. Nah, blas itu ngeri. Itu wamu apa ya radio. Kula kopi ra duwe penyuka iku ngumpul. Nek iku parah. Cara kula ya gula minimal ya telung. Ya kira-kira tenan nggo telung cingkir kopi lah. Mosok ora kiai ditamu sak mobil lan ra ngarah. Paling tamune pateng rentel siji loro. Ayo kira-kira paling gak duwe minimal gula sing nggo nyuga ya ngopo? Wong lho. Wae nak blas tuh haram. Lho kula nate melarat teng kos-kosan kuwi kula nu santri kula tak dalem tak kandhani. Minimal duwe gula, minimal kena nggo nyuga wong 5. Ya duwe sari minimal gue makani wong limo. Pokoknya minimal tuh harus kita batas. Paham ya? Lho kula nanti melarang. Tapi semenjak dulu saya terinspirasi ayat ini. Betapa kemiskinan itu tidak harus menghentikan perjuangan. Wah ora blas. Ya kan iki leng-leng betul. Wah ora apa. Pasti ya tenan nek mata nopo. Oh blas itu dosa. Oh blas itu nopo? Dosa. Bar ngaji iki mulai istighfar sing blas-blas iki. Tapi sing toma malah wajib istighfar. Aku berjuang kaya bayangane kok nyalak buar. Senengane mesti ngoten. Nek gaji tetap berjuang kan ayam Gus cangkemmu. Wong sing ngono kok mbok omong kaya wong bodho ya roh. Ora rasa mbok omong. Kowe ngomongno barang jelas ketok bento ngono kok nyalek. Bentone ra karuan. Omongane wong angon ta, anggere wong gak roh, nek digaji tetap luwe ayem dibanding nek digaji tetap. Iku sampean padha karo muni banyu iku adem, geni iku panas. Lah nek bento ngono ora usah nyalek niku tawon. Lho kula biasa nasihati caleg-caleg wonten. Iki ketangan bento suwe nek bento ya. Bento dikandak-kandakno wong. Luwe suwe to nek digaji tetap luwe ayem timbang sing digaji. Tapi padha karo muni geni panas banyu adem. Nang ora waras ya. Karku niku lek berjuang aja berganti gaji tetap bento ya. Tapi yang sentra ngamuk kula ya ora tersinggung. Singgung buan. Salah konsultasi sing ngongkon sapa. Ngawi tengok-tengok nang omah diparani. Sing ngongkon konsultasi napa? Sapa? Kalau darah ni, jadi ulama kalau sengak aku rasa sengak, aku kuliah takwa walau kana murron, sing sengak aku ya, iya ibu jak mikir urusan, aku lebih sengak di bang aku, paham ya? Kecuali aku teko moro mam ngandani kuwe lho, aku sengak jajah, gue sing jajah aku sih malah, ngotong-ngotong ning omah mbok jajah. Lah nek mertamu agak-agak nangkep tamu lah nek kritik ini jenenge napa ya? Jajah, penjajah jelas sopan. Kalau itu paling pede. Dan ini penting saya terangkan. Kenapa saya berani pede sama orang-orang kayak gitu? Karena saya merasa cukup. Artinya merasa cukup, aku agar kelar nukokno susu anakku, bojoku kelar mangan, ya sudah saya nganggap cukup. Angger sing wedi mesti ana unsur tomak. Nak kenal caleg kan gula tambah, salam template tambah. Lah nganti wong buta tambah mesti faktor tomak. Karena orang yang tidak tomak tentu nganggap yang sudah ada cukup. Ini jenenge napa kula mau ngomong, harus ada pengalaman spiritual, pengalaman rohani. Bahwa hidup itu mudah cukup. Sebab itu para sahabat ketika mau menghadapi pasukan Romawi yang dengan segala kelengkapan, mereka tetap pede karena merasa cukup. Engkok mangan tak piring ngene ya tak piring. Paham ya? Sama. Nah ini harus jadi pengalaman ya. Peristiwa perang Zatil Usrah itu harus jadi pengalaman. Bahwa untuk berjuang, untuk izzatil Islam, untuk apa saja itu dimulai dari mudah cukup.
Mulane terus wonten ulama ada kenapa al-qanaatu kanzun la yafna. Kita harus harus nerima. Qanaah itu kanzun apa? Layak. Satu gudang yang tidak akan kering, tidak akan rusak. Pon ini satu poin ya dari peristiwa ini. Terus poin kedua, natijah kedua. Ini eleng-eleng kok. Ana sing ngrasa melarat kudu tobat. Ora oleh nganggep ngaji iki setengah, kudu tobat, mulai kudu istighfar. Dengan kemiskinan yang parah ini bukan rokok ben paham ya. Melarat. Wes melarat ngono iku. Sayyidina Utsman dengan segala kekayaannya itu menyumbang 10.000 dirham. Cara tak niki hampir 100 jutaan. Sama 300 onta. Ini saya takdir jumlah ini. Nggih, tulis sampean ben 10.000 dirham nggih. Sama 300 onta. Nggih, dan 50 kuda. Mungkin atau fotokopi. Niki kula tulis mbek tulisan tangan sing takbir niki. Tapi mungkin di fotokopi enten napa-napa. Niki kula terang ben tobat, rukun bareng ben tobat. Tobat kabeh kok ini. Terus wajah Abu Bakar bikul limali. Abu Bakar semua hartanya disumbangkan. Wa arba'atu alafi dirhamin, sekitar 4.000 dirham. Terus wajah Umar bin Simali. Separuh hartanya Umar disumbangkan. Bon wau kan cerita kere, saking kerene kurma sitok dimut wong loro sampai wong 10. Enggak niki natijah kedua ini yang lebih penting. Artinya apa? Para sahabat yang miskin ini kemudian tidak pernah berpikir bahwa konsumsi mereka, kehidupan mereka ditanggung sahabat yang sugih. Iku eling-eling. Sehingga sahabat yang miskin tidak beban bagi sahabat yang kaya. Akhirnya apa? Sumbangannya Sayyidina Utsman sing 10.000 dirham, 300 onta. Ini bisa secara maksimal digo peralatan perang. Orang tak go konsumsi. Sing ngeleng-ngeleng. Mulane wong fakir sing ngaji ning tobat. Ben wong fakir liyane ra memahami iki urusane masing-masing. Pokoke sing ngaji aku kudu tobat. Yo geman dadi wong fakir sing membebani negara. Sehingga sumbangannya Utsman yang melimpah ini, sumbangannya Abu Bakar, Umar, kena nggo Nabi fokus ke peralatan perang. Karena yang miskin tidak jadi beban negara. Iku mau sing melarat-melarat ngerasa wis ora urun, ya wis duwene kurma sitok dipangan kurma sitok. Tidak berharap konsumsi sing berlebih, tapi akhirnya mengganggu aset negara, entek nggo mah. Nah, kalau selawase mulai cilik anak kiai, mulai cilik ngaji mbek kiai, pancen krasa tenan, nak adat NU pan parah. Ya sampeyan hitung kula bolak-balik matur zaman ngaji teng ketangga mbek matur mantong nganti sakniki kula matur bolak-balik. Kowe nak di jamaah toreko jumlahe wong 1000 wong cek 500 wong. Ngekeki mangan kabeh iku per kepala minimal 5.000. Nilainya pinten? 5. 5.000 ping 1000 berarti kan nak makane wong 1000 entek 5 juta. Coba kalau orang-orang ini tidak menjadi beban panitia, tidak usah cara makan misalnya. Itu 5 juta kalau saya misalnya orang alim. Gue perpustakaan sudah berapa judul kitab yang terbeli oleh uang 5 juta. Tafsir Munir regane piro, Ibnu Katsir mu piro, Ihya mu piro. Kira-kira 5 juta untuk judul 50 judul. Tapi gara-gara orang miskin jadi beban negara, maka mau untuk mangane wong 500. Ambek daging tak beringkin. Iku wae tetep ora matur nuwun. Parahe tetep napa? Ora matur nuwun. Mangan dijebule mung segane garing. Iwake tak beringkin. Ora urun komen. Sementara gitu panitia ngaji tidak akan bisa maju, panitia toreko tidak bisa maju karena selalu uang dari sumbangan donatur habis untuk konsumsi. Kalau sampean tangklet, berarti kita itu juga ngekek mangan miskin. Kalau kita sedekah jangan dalam konteks negara. Misalnya pulau di adik melarat, pulau kayak duit, pulau di togong melarat, pulau sering ngekek beras. Tapi jangan acara yang pengajian, yang jihad, yang dinamika kemudian dikorbankan untuk sedekah itamut. Kalau ini sedekah itamut apa susahnya sih kamu di rumah ada tetangga miskin kamu kasih beras. Paham ya? Di tonggor atau mangan kayak imam. Tapi kan tidak ganggu uang negara karena itu kulmaan fatu min khairin falil walidaini wal aqrabin. Kalau kita punya kelebihan harta ya tentu orang tua, kerabat, tetangga dekat. Tapi jangan kemudian acara-acara negara kemudian uangnya habis untuk
konsumsi. Artinya ini berbanding. Zaman perang Tabuk itu Sayyidina Utsman menyumbangkan 10.000 dirham. Kalau ngatur sonto itu berapa coba? Wong to sitok larangnya gak karu. Tapi kenapa tidak ada rumus bahwa yang tani sitok wae Utsman itu disembelih. Jadi ora perlu ana wong melarat mangan kurma sitok dimut wong Kenapa rumusnya tidak begitu? Wong 300 sonto cara sebelah 5 agak ketorot. Tapi nyatanya para sahabat tidak pakai teori itu. Paham ya? Sing miskin gentleman, aku merasa melarat itu tak selesaikan sendiri. Sehingga sumbangan Utsman bisa fokus untuk peralatan Dalam konteks sekarang misalnya saya ya misalnya kena alat ngaji. Lho kula ngrasakno tenan. Kula cerita guys sing nyata. Bapak zaman Sugeng dulu itu punya acara rutin rejebat. Itu tiap tanggal 9. Delalah bapak wafat itu tanggal 9 Rejab. Itu setiap acara pengajian, itu bapak karena ikut tradisi sebelumnya semua dikasih makan. Sehingga ketika saya menghilangkan pengajian, wong protes dari Gus Bak ra koyo yai. Kurangnya keimangan ya orang pengajian. Dan aku ngekei pengajian orang mangan malah salah tuh. Biasanya yai nak pengajian orang mangan tak kali ya. Semisal tak pengajiannya rawon ber. Tapi yang nggak disadari masyarakat setahu-tahunya masyarakat tentang bapak saya kan tahu saya anaknya. Setahu-tahunya mereka lebih tahu saya. Wong awam roe kan nak di pengajian zaman bapak, zaman yai dikasih makan. Kan setahu saya. Artinya tahu saya itu bapak sering dapat informasi ada orang tidak kuat, ketika imangan gak dipangan, mergo napa? Merasa gak layak. Sudah gitu misalnya menyediakan 400 yang datang 200, 600, sing 200 gremeng ora keduman. Sebetulnya kiai kan juga dapat masukan-masukan dari kekecewaan para hadi. Padahal di balik itu nganakno mangan wong 1000 wis kangelane kiai entek ngamen. Wis ino ning ngarepe para donatur, ino ning ngarepe para penyum. Misalnya Bapak dulu punya donatur, kalau orang nyumbang langsung 2 ton atau 2 kintal, ada yang nyumbang langsung 1 juta. Itu kan tetap habis ya. Sudah habis gak dimatur nunggu. Coba kalau sumbangan 2 juta itu kemudian misalnya dibuat perpustakaan. Utawa daerah puskesmas. Tiap ana wong loro iki kurang duit. Iku berapa maslahatnya lebih besar. Mon kita kudu tobat, dimulai dari kita sendiri. Diri kita napa? Sendiri. Kula nggih tak elmoni, Mas. Di sarang itu tiap tanggal 15 atau 16 itu ada halnya Badiber. Karena ada kiai dulu kan tiap tamu dikai mangan. Sekarang sarang juga gitu, tiap tamu dikai mangan. Tapi sing anak buah kula, sing santri sarang sing anak buah kula tak kandhani. Saler biasanya ada sowan kula riyen. Kira bukan capiro tuh. Yang itu ngentakno beras wis tak anggap ngentakno beras. Lah kok beras. Woe per kepala nak mangane ndak 7.000 ya bayar. Anggap aja marung model baru. Haram gitu kotok-kotok. Saya mengajari mereka begitu. Saya juga begitu. Misalnya aku anak buah sakijang ya, timbang beras atau berapa pintal, sebenarnya yang sesuai kira-kira aku gak gasam. Saya begitu bukan karena saya lomo atau buatan. Saya belajar dari peristiwa ini. Dulu ketika Nabi, kenapa umat Islam kuat? Karena tidak ada dalam sejarah orang miskin jadi beban negara. Orang miskin tidak jadi beban negara. Soal secara personal memang iya. Secara personal artinya begini loh ya. Ya selalu nakama dayin fikun kulmaan faktum min khairin walil waliden wal aqrabin. Kalau kita sedang kaya, tentu kita sedekah sama tetangga, sama sanak saudara yang kuat. Tapi sedekah ini jangan dalam konteks saat pengajian, saat jihad. Kalau ingin sedekah ya di rumah, kalau tonggo orang melarat. Ya kalau cerita-cerita Sayyidina Umar, ono rondo melarat, Abi Umar diteri gandum, bahkan dibawa sendiri. Ya sudah. Tapi tidak ada dalam sejarah Umar rapat terbuka jihad terus bakas ngekei mangan melarat tidak. Ini penting harus jadi pelajaran bahwa dalam dinamika negara itu keputusan harus tunggal, yaitu izatil Islam nama Muslim. Soal sedekah tetap, itamu to'am yang keimangan tetap, tapi apa susahnya? Diberi konteks yang lebih modern. Nah, misalnya sama takut, tapi saat ini kan kata setiap mursyid ya, pengajian tembuti-buti orang mangan itu. Dia kan masih bisa dielmoni, itu tadi dielmoni. Misalnya pulau teko sak rombongan yang soleh dari ber sarang, kan sakit menyumbang beras atau uang yang senilai itu.
Biar kita tidak gatot uang negara. Anggap aja marung, bayarnya model ngono. Yang penting kan kita tidak makan uang negara. Efek dari makan uang negara itu tadi. Sampeyan bayangkan. Uang 5 juta yang untuk konsumsi orang 1000. Itu andaikan dibuat perpustakaan. Kalau kita lembaga pendidikan. Itu berapa judul kitab yang terbeli dari uang 5 juta. Kulo pun 2 tahun terakhir ini. Halnya Bapak tidak ada pengajian. Kulo ini ya wonten tiyang nyumbang wong sugih bahan nyumbang. Terus kulo di desa juta, jadi kulo sumbangno go khole ya. Tak omongnya. Maksudnya piye? Nak nyumbang biasa go mangan rata tompo. Mergo sebenarnya ya ora ono pengajian ya ora ono acara mangan temen. Dia terserah jenengan. Perang. Niku kulo tukokno kitab. Kulo tambahi 1 juta niku cukup tak nggo tuku sarai muslim. Regane 1 juta mat. Ya wis tak tambahi tak tukokno kitab. Gara-gara yang punya saya, artinya ini duwe aku iku ora rogen. Iso maca, iso tak sebar ilmune. Paham? Artinya akan lebih manfaat. Gue ini tersinggung malah. Aku semua nak ngomong ora wedi tersinggung. Aku gak potongan kiai sing wedi dihujat, wedi salah paham. Lha kula ngaji teng Bojonegoro teng Putih-Putih kode panitia mesti sitok. Ada ngaji to. Pokoke syaratnya sitok. Aku teko kudu langsung ngaji. Ora oleh ana cara mangan, haram. Tapi ini gugus mungkin disalah wong akeh, sebab kiai ini ra dikeiman. Nah, kowe darani kiai kelaparan disalah wong akeh. Doa. Kowe teko mbok keimangan ora wong Ethiopia tapi teko dek kelapa. Aku ora potongan wong Somalia to. Ora potongan wong Ethiopia. Coba kalau kita berpikir objektif, saat kita datang di format makan kemungkinannya 2, terlalu dihormati atau terlalu dianggap kelapa. Tapi cara berpikir kamu kan selalu kamu asumsikan itu dianggap dihormati kan. Adane mbok pasti piye kan gak jelas. Aku sawang tenan. Lho kowe langsung ngekek mangan aku kemungkinane loro. Siji dianggap hormat, nomor loro dianggap ora kelar marung utawa wong itu pi. Akhirnya kayak melaku. Kalau ngaji teng Bojonegoro teng mriki teko tetap ngaji. Masyarakat harus dilatih. Kalau konteksnya ngaji, fokusnya ya ngaji. Kalau fokusnya jihad perang ya peralatan sehingga mereka melatih diri menyelesaikan masalahnya sendiri. Bahkan hanya dengan 1 kurma. 1 kurma diisep itu sudah cukup untuk derek Nabi perang 1 hari 2 hari. Ya aku bayangno nih, umpama kula melarat derek Nabi. Misalnya perang sampai 10 hari. Itu orang yang bawa satu sok kurma. Itu sudah cukup untuk 5 hari. Itu banyak sahabat yang ngakali begitu, mensiasati gitu. Gawa kurma niku sak napa cara ngendi sak gegem. Disai piyambak. Wong Arab Pak Jubahan. Dadi yo kena entuk rada akeh kan. Sae pirang-pirang. Niku cukup derek Nabi perang sampai 10 hari, termasuk zaman perang Khandaq. Niki kula critakno tenan. Sampai wong munafik tuh komentarnya. Inna woha la ghaniyun an hadza. Wah, mosok sedekah mau kurma tak gegemang. Inna woha la ghaniyun an hadza. Pangeran ra butuh itu. Tapi bagi negara sangat berarti karena orang miskin ini tidak menjadi beban negara. Kalau orang kaya ini 1000. Berapa uang negara yang dikeluarkan untuk orang 1000? Dan itu sampai ono ayat alladzina yalmizuna almuttawiina minal mu'minina fis sadaqah walladzina la yajiduna illa judahum fasqaruna minhum fakhirallahu minhum alladzina yalmizuna almuttawiina minal mu'minina fis sadaqah. Orang-orang munafik itu orang-orang yang melecehkan orang mukmin. Hanya orang-orang mukmin ini cara sedekah saking sedikit. Jangan salah paham loh, sedekah harus kepada kiai sama orang lain, pada diri sendiri. Artinya mereka bawa komosak gegam itu digawai dewe, itu penting nggak menjadi beban negara ini. Nggak diminta kiainya, ya dipakai sendiri. Tapi karena dia membawa sendiri, Kanjeng Nabi nggak perlu mengalokasikan dana untuk makannya orang. Orang perlu membentuk panitia konsumsi. Cukup pengajian itu, panitia konsumsi biasanya nyambut kiai, bahkan gue sibuk ini. Kita pengajian buat kiai ini sudah langit alime. Panitia pencatat ngaji ini, sampai pencatat tuh piring hilang, itu gue sibuk ini. Piring pecah. Jadi apa ngaji kok rapate ora kok terakhir. Iya nanti jaya dewi kiai rawon, si rapat terakhir gelas pecah piro, piring pecah. Dia utang pokok sembako piro. Anggo dibagian wong elite badi piro bar. Ada lewat.
Wah, iki mati mbok pedes mbok ora aku alam. Mulane kula tawakal to alam wong. Wis aku wah aku mati selamat, penting dadi ulama jujur. Wah, penting aku mati selamat. Aku ora kepengin disanjung-sanjung, penting aku mati ketemu pangeran apa? Selamat. Dan saya yakin lebih selamat dengan teori ini dibanding teori ini wong-wong. Aku ainul yakin, aku yakin. Oh, sentak yakin ya, Bro. Mantap selamat dengan keyakinan ini. Loh, saya pertama punya adat ini yang saya hadapi ibu saya. Kowe wani dihujat wong. Saya pulang dia wonten. Iya, aku dhisik sakit bapakmu. Bapakmu lah sering ngeluh. Ngeluh karena bukan mangkel lah. Masyarakat itu piye? Wis dikai mangan masih protes. Sementara sini sendiri anak mangan mesti diparingi ino, mesti ino. Wong jaluk kan ino. Misalnya aku jaluk Mas Rumanto lah, jaluk Mustafa lah tetap ino. Misalnya jaluk, wong nyumbang beras tak pintal tetap ino, terus ini jaluk tetap apa? Ino. Padahal harus begitu dengan untuk makan orang 1000 gelem kiai ini ino. Iya betul. Sidikai mesti matur. Nah ini harus jadi pelajaran. Perang Tabuk harus jadi pelajaran. Betapa hebatnya sahabat. Mulane ketika Kanjeng Nabi la tasubbu ashabi. Niki ruang tenan iki hadis Nabi la tasubbu ashabi. Hei kamu jangan pernah misoi sahabatku. Kowe kabeh umpama sedekah tak gunung emas. Iku ora banding ngambek sedekah sahabatku mok sak mut. Bahkan separuh mut. Kalau anna ahadakum anfaqa misla uhudin dahaban. Umpama kowe sedekah sak uhud emas. Iku jek ra banding mbek sahabatku sing sedekah sak mute kurma. Bahkan separone mut. Karena apa? Sekarang sampean bisa hitung. Aku misalnya jadi kiai sugih, duwe duit 1 juta. Aku di 1 juta paling banter perjuanganku keliling kampung, keliling desa tertinggal pengajian. Sementara sahabatmu di modal setengah mut, iso wani perang ambek pasukan Romawi. Betapa bodohnya kita, duit 1 juta ra dadi popo. Angkatan sahabat tak mute kurma. Iso gowo izatil Islam ngadepi wong napa? Romawi. Mulane Nabi nak ngelem sahabat ke cukup man ngene sahabat. Sedekah kaum sak gunung Mas iki unggul sedekahe sahabatku sak muga sak mute sahabat kena go ngadepi musuh kowe dhewe 1 juta paling pengajian yo basa-basi sampe cerita wong sing nekani pengajian kok mlebu swarga bar mulai bar mangan mulai bar besok pengajian meneh mengko lel wa sekolal jangan pun buge mulai. Ya memang ini baik, tapi kamu harus jujur, itu tidak banding dengan mute sahabat sing sak mut rong mut wis iso nggo ngadepi perang. Tak ngamek. Malah dari Nabi la tasubbu napa? Kulo ngrasakno tenan. Kulo ngrasakno tenan. Mulane kulo nglatih jenengan-jenengan, pokoke latihan nyai karo latihan berjuang. Kulo ngrasakno tenan. Zaman kulo melarat teng sarang. Kulo untuk bisa roh mulang 15.000. Zaman itu kos-kosan itu 13.000. Iku wis kena tanggung rumah santri telu sing ora entuk esel. Tak kei 5.000-an. Zaman iku 5.000 kena go kos setengah wulan. Mergi kula niku kan wong alim. Dadi dikei bapak kula kelar meseli terus sering dikei dhuwit kiai kula. Dadi dhuwit bicara kula tak bagi wong telu. Niku kena go mangan. Selawase padha beda kula. Artinya 15.000 itu sangat berarti karena bisa mengkiaikan calon kiai. Ambek kowe di dhuwit 50 juta kadang enggak ada gunanya. Paling banter kayak nyembang masjid 50 sak. Ngono wae ditulis kuwidido natur ha sapa. Ada ra ketinggalan. Artinya ya betapa uang ya, atau materi di tangan orang alim itu betapa maslahatnya. Paham ya? Lah kaya kula ngeten iki, mulang kitab kelas tinggi, maca Bukhari, Muslim, tafsir Nawawi. Paling banter kula keng narukan mriki entek dhuwit 300.000. Modal 300.000 manfaate mulang wong, ngalimno wong. Jajal wong-wong di dhuwit 1 juta. Ngalimno wong loro wae ra. Paham? Mana kula kuwe dunia ini kuwe. Kula ainul yakin nek kula tempuran selamat agar ajaran kula ora sesat mantep. Lha nek ngarepe sampean kula ngarepe iki gede kok ngaten biasa. Mesti alasannya gigi, mesti alasannya klasik. Tapi wong awam rajabmu, sing rajab kiai. Gua nonton. Aku lah mesti mau, senengane wong awam digowo-gowo. Orang awam ndak siap demi. Kalau pun 3 tahun, akhirnya pengajian, soalnya bapak sekarang nggak ada pengajian.
tahlilan. Tapi tahun pertama banyak yang reaksi negatif. Tahun kedua sudah enggak. Mereka tetap datang gitu. Bahkan tahun ketiga kemarin teko udah itu nggo kitab. Sekus. Jenengan ora iso dirubah, wae kula anggere tahun mriki tak ape ngaji gitu ya cocok kan. Itu kan untuk hidayah dari mana lah. Nah, aku beda itu kan gitu hidayah. Aku wong alim, mestine kita anut aku, aku bodhe anut kowe. Iki omongan sing bener to. Di satu sisi kendarane aku wong alim, artinya pantes dinut. Di sisi yang lain karepe aku sing anut kowe. Maksudem ku piye? Nek darane wong alim yo kowe siapa anut? Apa kowe darane aku bodho wae dadi kira wajib anut. Kendarane bodho ora dosa gedhe ya. Masyarakat kita ini kan lucu ya. Di satu sisi kiai diletakkan di posisi tertinggi, udah ke wong alim ulama. Di sisi yang lain ketika nerapno teori keulamaan ya, diprotes dari kiai ra umum. Lu sing waras sing kiai ini tak masyarakat. Mau aku tak omongi terus terang, gak ngono kowe jare darani Gus Bak iku ngalim. Saiki apen nerapno kengaliman ku mbok pro. Lah nek ada padha-padha wae protes, ki darane aku bodho wae, dadi kira wajib Pak. Anut. Gampang dong. Menengah ya. Kagus anut ikut ya wis nak anut ngene iki, gelem ra gelem yo ngene iki ya. Dan ini penting saya sampaikan, karena kita ini punya masalah krisis betul. Betapa krisis energi ini dimulai karena yang kaya jadi beban negara, yang miskin ya jadi beban negara. Tekan wis sugih lho jadi beban apa? Negara. Wis sugih wis jadi beban apa? Negara. Yang miskin juga jadi beban negara. Cobalah kita berlatih dari peristiwa ini. Kan sakit tuh, misalnya sampean mondok ning pondok kepengin ngaji be kiai. Tak pikir beras 10 kilo mbek ngombe sak gelas kan ya cukup sama. Cuma biaya tinggi karena kamu punya selera, kak seleranya orang kaya. Ngopi ya kebutuhan, rokok kebutuhan, marung kebutuhan, tak saiki yo pacaran apa kebutuhan. Hitung kabeh pancen bangkrut negara ya apa. Nah ini jadi pelajaran betul ya. Betapa kita jangan naik. Ini jangan apa? Naik. Wis dadi wong melarat itu sing apik, melarat sing sopan. Ngono ngadil kula, iki wonten takdir, paham ya? Artinya kan enggak banding. Dalam peristiwa perang ini Sayyidina Utsman menyumbangkan 300 unta. Itu mbok bayangno 300 unta iku nak cara sampeyan. Kira-kira rumusnya mesti sing 5 mbok sebelah digo mah. Dibalik ora sahabat sing ngemut kurma sitok ana unta 300. Tapi karena yang miskin nggak menjadi beban negara, maka ini semua bisa dienggo peralatan perang, nggo kecukupan perang. Ini sama seperti itu. Kulo ngrasakno tenan. Kulo saiki dadi tokoh ngrasakno tenan. Wong kulo nu sering nggih mucal teng sarang ngoten standar mata saya kan disuguhi dihormati. Mbak niku ngeten tok mau sudah ngirit. Jong mau nak rene ora usah kei kopi. Dajate jenengan yo baik kowe. Maksudnya sebuti kan? Awan ngopi kelar, nah kowe kan gak kelar utang-utang. Iku wis nyelesekno data ngopi cocok Gus. Lho, kula nu kiai urane disenengi. Mergo kula nu rapati repot, urip ora apa. Kula mulang ning ndi iku rapati repot. Dadi panitia lah kan rapati repot. Mangane rapati akeh, terus selerane rendah kan. Kadang wong kan dadi kiai kan kudu dicucup, disambut, dihadroi, waduh ngrameni tok, glontangan macam-macam. Kalau al-badru alena, sing badru sopo, sing alena, you know. Oh, penak cukup jadi tolak al-badru, apa? Sing badru sopo, sing alena, ya apa? Tak rohku badru kanjeng Nabi, alena sahabatan, itu tak rohku. Mbak nak ana ajaran anyar. Oh, tadi kritik, enggak apa-apa, lu ngaji jujur. Artinya apa? Dari kesederhanaan seorang pemimpin itu akan melahirkan rezeki banyak. Sebab itu Nabi Dawud hadis sahih, ta'amul wahid yakfi isnain, wa ta'amus isnain yakfi arba'atan wa hakadha. Kalau seorang tokoh itu gelem ngirit, itu ta'amul wahid yakfi isnain. Lho nggih to, misalnya kados kula. Kula niku gaji saya kerja itu hanya berapa? Aku untuk rezeki salam template hanya berapa? Gara-gara selera aku rendah. Mangan sak kadare. Apa-apa sak kadare. Iso nyukupi candal. Tapi nek kiye dhewe ragus. Sale salam templek receh wae kepingine
di mobil Mercy. Salam template pas-pasan gaji pas-pasan yang PNTV ya para bola omahe keramik sing larang. Kok nyukupi candalem dekne dhewe sing grages kan ya ora barbar. Itu ora to amul wahid yakfi isnen tapi to amul wahid ya tahriku. Alfan dijate wong sitok ngentekno wong wong. Mestinya pemimpin tuh jate wong sitok sumrambah ning wong akeh. Ora kok jate wong akeh dintekno wong sitok. Kan bisa juga. Coba sampean kalau jadi kula ngriti kawak kula piyambak. Kalau seorang sudah disebut kiai kados kula lah, kula dianggap ngalim, dianggap syekh. Wah niku nak nuruti. Minimal wong juga kula niku jeruk minimal 10. Mosok kiai disuguhi sitok. Mereka ya ngerti sing di omah nang kok sing ditekno mesti sitok, tapi tetap 10. Engko anggur misalnya sak piring. Coba kalau kiainya ada ragus, artinya ya standar saja makan satu. Kelebihannya bisa dipakai orang lain. Nggih boten. Tenan kiai ini dhewe dosen kan repot. Tingkat itu. Boten iki cerita. Apa? Kecuali kiai ini rugi ra kelar tuku. Wajib digawakno mulai. Artinya terus tegemah monggo kagak ana jenengan. Loh itu mustasna kan itu mustasna. Artinya yang didhawuhkan Nabi itu realistis. So'amul wahid yakin apa? Isna. Itu harus kita terapkan, dilatih, dimulai dari diri kita apa? Sendiri. Lha kula niku sering jajal ya. Kula niku kan tak kere-kere niku kula niku biasa sangu 50.000. Misalnya lu mau teng daerah 3 kilo, 5 kilo, kalau sangu minimal 50.000. Lu mau umbal, kalau sering lu mau umbal. 50.000 kangge kula uang yang tidak berarti. Kalau kula tak kira-kira kula ngebis 50.000 sithik. Tapi bagi mereka sangat berarti. Misalnya ketemu mak-mak sing marat sing rondo tak kei 5.000 bisa umbal. Kadang umbali kurang kula tambahi 5.000. Kula nu nate nggih. Ada seorang janda tak kei 5.000. Lu gang sedina matur kula. Gus matur nuwun. Andai kan hari itu ndak jenengan kasih, itu saya ndak makan hari. Padahal saya hanya ngasih uang pinten? 5. Coba kalau saya sendiri seleranya tinggi. Pokoknya sarungan Samarinda, Jamir Rolen. Kok nganti nyapa ati 5.000, duwe kurang. Lho kecuali sampeyan harus beli geder. Anak Suban misalnya orang kiai dadi kiai tunggal. Ya artinya tapi orang arah kita orang potongan. Maksudnya orang potongan. Wong kiai juga butuh nekat kok. Nekat rapati sufi maksudnya akhir-akhir. Tidak betapa teorinya Nabi dulu kok amul wahid yakin apa? Wahakada dan seterusnya kata Nabi. Dan itu yang dilakukan Nabi dalam keseharian beliau. Beliau itu orang tidak kaya. Tapi beliau kalau makan cukup tidak banyak. Sehingga fadulu to'amihi, sisa makanan beliau untuk sahabat. Ini ku ahli suffah. Mulanya dari Abu Hurairah, kunna nalzamu Rasulullah bifaduli to'amihi. Aku iso mondok ning Kanjeng Nabi, mergo manganku cukup sangka luyane dari Nabi. Sale Nabi dikei sak tampil wedhus, sampai Nabi makan sak kadare kemudian diberikan sinten Abu Hurairah. Bayangno muga Nabi dhewe entek. Abu Hurairah gak kedu. Ini jenis amul wahid yakfi. Dan harus kita latih. Loh. Lah dia kok menawa joge ra kulkas, malah ngomong medhit. Mergo pakanan luwes di. Wah, gano matekno uang. Moe ra kulkas malah menyemeh wong medhit. Sing wis bakat medhit iku dhisik kepeksa barang ape mambu dikekno wong. Saiki ra kulkas barang mambu rati wah iku mempertegas kebakilan. Ora kulkas sing medhit apa medhit. Mergo dhisik medhit lan akhire karo ape mambu dikekno tonggo. Lah saiki ora ana mambu. Lalu kalau lu ambek kulkas ambek teknologi kulkas rada mikir. Kalau sering ditatuk bojo kula Gus mboten tempat kulkas. Sok nak wis sugahe kenemenen, nak urung wae. Karena kadang kesulitan nggih. Ibu kula nu gak ada kulkas. Angger ndak kok anak kula nggih teng ibu kula. Apa-apa kan jagal, mosok sak bis bak ra kelar tuku napa? Kae ora potongan kiri kok rugi tak yo ora. Lu tak ilmu ni tenan jadi kula ni. Ya sampean amen. Sampean nek niate candal terutama candal. Duwe kulkas iku ora persiapan makanan setiap saat hormat tamu ya lah.
Tapi ada niate ben barang luweh di kulkas. Naudzubillah min. Paham? Tak kandani ngono, tak dalam tak kandani. Kan usul Gus mbok tumbas kulkas. Kan yo ora potongan ra kelar kok ben koyo aku. Nek koyo Rukin ra duwe kan jelas rumusnya jelas. Rumusnya jelas. Mergo mesti perhitungane cawe wedok, nggih. Ben nek ana barang bambu utawa rantai misale mangan jeruk separo rantai. Didakok napa? Nek ana kulkasan gelem ra gelem to nggo liwat cacilek itu ngilu jeruk. Nah, berhubung ana kulkas kan didelik. Ono tak ilmoni mulane kula tadi saya ngaji ini lewat penelitian ilmiah dan pengalaman spiritual. Jadi ora asal ngomong lho, tak pikir. Dan saya bertanggung jawab di depan Tuhan. Kalau di kapan-kapan tuh kulkas, tapi syarat ini, jadi mun kalau suka nih, iki duit jatah. Pokoknya setiap saat tuh kulkas gak masalah, yang penting ya temen. Jadi setiap saat nak cara berpikir Anda sudah benar cukup. Gak usah pamit aku. Urusan dunia kok pamit ulama, rapi kan. Ulama juga bakat kulkas, wah macam uang. Nggak artinya kalau kas ulama perhitungannya sejauh mana itu menopang sedekah atau menopang kegigiran. Karena tugas ulama adalah bagaimana menyemai orang menuju baik, meninggalkan yang jelek. Kalau perangkat kulkas masih dianggap menuju kebakilan, ya harus dilawan. Tapi kalau itu untuk istiqdat liduyu, artinya persiapan setiap saat ada tamu di sahur, nggih monggo. Ya saiki yo ngrayaki dhewe. Paham? Lha mboten ngaji fair. Mboten munafik lho. Engko agak potongan munafik lho. Tapi kok ora mergo Mon ngene iki kula waca, ngene iki mengke kula waca sing itu tadi yang kemiskinan parah. Tani kula waca. Dalam peristiwa ini pula Sayyidina Utsman mendermakan 10.000 dirham. Memberikan 300 unta wa khamsina farusan. Tapi ewa semono ana 300 unta ana 50 jaran tidak terbersit, kemudian yang miskin ingin mengambil itu. Karena itu jatah perlengkapan Bono kula nu krasa tenan, dunia ini krasa. Wong kula niku mboten purun disukani mangan pas teko ngaji, itu sudah ngirit panitia. Kula ngaji teng Bojonegoro teko deng ngaji. Akhirnya diisi makan saat pulang saja itu sudah ngirit berapa ratus ribu. Sementara adat ngaji kita itu kan parah tuh, teko degi ini mangan. Wae mulai jek mangan men. Apa-apaan. Sudah ngirit ekonomi, ngirit waktu. Coba kalau panitia fokus noto piring itu berapa waktu yang dibutuhkan? Padahal dengan waktu yang dibutuhkan noto piring itu pula ada waktu yang dia tidak mendengarkan ngaji. Efeknya kan dia tidak mendengarkan. Lalu gunanya apa ayat wa idza quri'al Qur'anu fastami'ulah. Acara makan itu tetap mengganggu istimak kan? Kita ini anggap sepele saja. Dikira orang kayak saya itu drengkin boten. Itu punya efek nanti jamaah tidak istimak. Coba misalnya ngaji di sini ada acara makan saja. Berapa puluh anak yang dipersiapkan tidak usah ngaji. Gue noto-noto piring. Pengajian, begini dulu langsung blutang. Kapan oleh amin-amin secara khusus. Enggak ngerti ini dungo, wah rame, gelondak. Enggak ngerti dungo acara mah. Coba sama pikir, itu punya efek. Punya efek dari tidak pestamimu. Tetap bukti. Asal gini kalau tetap mikir. Kalau anggar bar ngaji, sebagai mangan kita biasa. Kan pusing sesuai sing duma. Sesuai tenanan, sebab dari biasa. Sesuai panitia ya lemes. Akhirnya gue formalitas. Mau ke senang ngertandar ya. Anak ini semua dengan panitia nyiap wah. Iya remanan iki mata nobong. Mata nobong kan. Buat saya ada ngeritik, tapi ini harus dirubah. Itu bukan main-main. Orang lain tidak harus sama dengan kita, tidak harus. Tapi kita yang ngaji saya harus bodoh. Nah orang buah. Karena saya ngomongin di depan Tuhan. Kulo sholati hajat, kulo itu nak dua ilmu saya pertanggungjawaban di depan Allah. Saya pengagum berat Imam Bukhari. Imam Bukhari itu satu hadis itu 2 rakaat. Satu hadis pinten? Saya juga gitu. Saya setiap punya mazhab yang berbeda dengan para kiai itu saya pertanggungjawaban di depan Tuhan. Kulo sholati tenang. Jika saya yakin bahwa saya nanti ketemu Tuhan selamat. Soal resiko misalnya ada orang salah paham itu kan biasa. Orang arah susah. Ini biasa banget. Ya, ini biasa buang buatan. Karena ini menyesatkan betul. Kalau nu merasa no tenang. Ini kayak ini, dia itibar ini.
Ya, mulai ngaji niki kudu iktibar. Betapa kemiskinan yang luhur, kemiskinan yang terhormat itu bisa ikut menopang perjalanan Islam. Karena mulai dulu zaman Nabi Adam sampai kiamat itu sudah jadi sunnatullah bahwa kaum miskin itu kaum mayoritas. Paham ya? Jadi sunnatullah, nah kaum miskin kaum mayoritas. Kalau kaum miskin mayoritas ini menjadi beban negara, kayak apa? Negara ini akan terkuras. Tenaganya apa? Misalnya sampean duwe wong sing seneng 100. Paling sing sugih 5. Sing sugih 5 nak salam template 1 jutaan atau setengah juta, itu 2,5 juta sampai 5 juta. Itu kalau yang miskin enggak menjadi beban negara. 5 juta kena gue tuku sound system, gue rekaman, gue tuku judul kita. Karena sing 95 wong melarat mau ngaji tok ora usah ngekeki coba. Tapi nak sing 95 wong ngekeki mangan, gue tuku kitab ora cukup kan karena uang 5 juta ini harus habis untuk konsum. Artinya apa? Kesadaran orang miskin tidak nuntut haknya. Ini sudah ikut menolong Islam. Paham ya? Kesadaran orang miskin tidak nuntut haknya ini. Itu sudah ikut menolong apa? Islam. Ya termasuk ini caranya. Gak kurma dewe loro. Gak gedang goreng dewe. Tidak apa-apa. Jadi kan anak-anak pengajian gue gedang goreng sitok ambil aqua 11. Ya ini ngomong lepuk ya, mangan jam goreng damai. Tidak apa-apa, kita harus memulai dari diri kita apa? Kita harus mengikuti jejak para sahabat. Jadi kayak apa susahnya zaman sahabat? Itu uang dari Sayyidina Utsman, Abu Bakar, Umar itu dialokasikan untuk perlengkapan perang. Karena yang miskin ini menyelesaikan masalahnya sendiri. Dan itu menjadi perang bersejarah, jadi perang Tabuk. Itu kayak apa? Kalau kita bisa melakukan itu, nama kayak apa? Padahal sekarang kondisinya ada perang, lebih gampang kan? Lebih apa? Lebih gampang. Lu kalau ingin nanti melarat, kalau ngerasa tenan. Zaman kulo niku duwe kakak wakil bupati. Niku rumah santri sarang memiliki sekitar 15-10. Niku kan nak kulo dadi wangsul kan nyilah mobil. Tak itu, nyilah mobil bensinnya 300.000. Bayari supir 200.000, 500.000 tak akali. Nah niat apa harus nyilai mobil kayak duit 500.000 wae. Kira-kira nggo mobil entek piro? Lah maksud tempi. 500.000 tak go mangkani santriku cukup setengah tahun. Aku numpak mobil mau enakku awakku tok. Artinya sebetulnya bisa ulama ijtihad sedikit saja. Akhirnya ya sering begitu. Duit 500.000 yang andikan saya nuruti nafsu gue nyewa mobil karena saya sedikit tirakat saja gelem mobil. Ya, sedikit tirakat saja gelem ngebis itu bisa dipakai santri. Itu contoh kecil, betapa mudahnya kita saat mau sedikit saja tirakat. Yang nak kiri tirakat kan? Ya, aku ranya di sop-sop boleh itu. Karena aku tersinggung berusahamu. Harus dilatih. Toh amul wahid yakin apa? Bisa di ilmu itu bisa. Tapi kalau kita sendiri sudah tidak mau begitu. Ya memang tidak haram, tapi harus dilatih. Orang miskin juga jangan jadi beban negara. Aman rausa terus beban BLT, rausa ini yang kaitan yang ngaji kita saja. Orang gue malah ngeritik BLT, malah ngeritik SBC, kok hubungan, orang hubungan ini urusan cerita. Saya tuh ngalami ini, guru saya juga ngalami ini, bapak saya juga ngalami ini. Beliau-beliau sebenarnya ngeluh dengan tradisi yang salah ini. Karena mereka tahu potensi andekan tidak dipergunakan untuk konsum. Kalau nyuwun lah yang ngaji ke kalau ingin sedekah itu di rumah saja. Lagi pula menurut hadis sedekah terbaik adalah pada keluarga dekat atau tetangga apa? Pengajian atau enggak ada. Mungkin tokoh itu kecamatan. Nggih mboten. Sing tokoh itu apa? Kecamatan. Mun kula waca ge sing kula ora usah ditulis mengke di fotokopi mon. Bismillahirrahmanirrahim. Wajah Abu Bakrin bikul limali. Wa huwa arba'atu alafi dirham. Ini boten nonton kitab jenengan. Fasa'alahu Rasul hal aqaita li ahli kasai'an. Faqala aqaitu lahum Allah wa rasulah. Wajah Umar bin Simali. Wajah Abdurrahman bin Auf bimi ati uqiyatin. Wajah Al-Abbas wa Talqah bimalin kasirin. Wa tasaddaqa Asim bin Adi bisab'ina watakon. Dan ini yang terakhir. Wa arsalatin nisa bikulli ma yaqdirna alaihinna.
min khuliyihinna. Wong wedok-wedok do nyumbangno gelange mase ning Kanjeng Nabi. Artinya gini, sumbangan itu melimpah sekali. Wong wedok do nyumbang emas. Sayyidina Utsman 300 ton. Abu Bakar separuh hartanya. Lu sumbangan melimpah begini itu tidak mengganggu, tidak mengusik orang-orang miskin punya rumus itu dipakai makan. Akhirnya uang-uang yang melimpah ini fokus ke perlengkapan perang. Jajal ke ngiyai nawani ngono, duwe beras 3 ton. Sing ngaji ora usah mangan. Mergo kowe dicita-cita mbok bodol, mbok tuku kitab, ora kukut to sampean. Kira-kira dianggap ki buah, lha sampe kukut lah. Takok balawa, mesti takok balawa. Tak jamin lho. Karena sudah begitu kental teori mereka kalau kiai di acara disumbang beras yang akeh mergo ngekeki mangan wong akeh. Enggak pernah ada berpikir beras akeh lho kitab ora ono. Padahal wong diceluk kiai mergo ngaji. Ngaji iku butuh kitab. Tapi ra kita piye. Akhire kiai ra iso dalil badhet dong, ora duwe napa? Kitab. Lu coba. Lu ini dalil lho, ini fakta lho. 300 onta. Sayyidina Abu Bakar memberikan semua harta. Abdurrahman bin Auf memberikan harta banyak. Tapi tidak merubah keputusan Nabi bahwa yang miskin melatih diri mencukupkan diri. Karena uang-uang yang melimpah ini untuk perlengkapan perang izatil Islam napa? Wajib. Itu kayak apa? Kalau kita bisa begitu maslahatnya kayak apa? Kita sampean pikir misalnya masjid ya gampang. Kalau uang di kotak masjid itu tidak dipakai makan. Itu nak terima gue noto jeding, noto mikrofon, speaker itu luah-luah. Tapi nak acara masjid dikai makan, tetap kurang. Sementara peralatan masjid tidak ujung tuh cukup. Paham? Ini harus jadi pelajaran. Sampai tidak harus orang lain menerima kita, enggak. Tapi sampai semenjak ngaji ini tahu betul bahwa ini ajaran Nabi. Dan yang dipraktekkan para sahabat. Makanya ketika Nabi, andai kan kamu bersedekah Uhud emas, mbok kena kabeh ning Islam. Ini dari kajian ora banding ambek mute sahabat. Karena satu mut dari seorang sahabat wis cukup nglawan wong kafir. Sementara ke didik 1 juta paling gak wakile. Imbang semen 50 sak ning masjid. Ya mau ditulis aku budi ning ngarep niku. Artinya kan dia ada apa-apanya kan dibanding satu mut sahabat yang kemudian menjadi ikal bakal izatil Islam napa? Wajib. Mun kula terusaken nggih. Mimba dimakada eko rubah tegese para kopo antamila yen tom condong apa kulu bubadi terus spesian atine para sahabat. Ila yufariqon nabi sumata ba'alihi. Mun sing penting sumata ba'wan iki sumata ba'alihi mongko nuli nobati sapa ahli ngatasi para sahabat. Apa tegese nyepura sapa Allah anun sanging para sahabat maing perkara. Wako akan tumiba apa mafi kulu di dalam pira-pira atine sahabat. Min hadil khawati di sanging ilah pira-pira perasaan sing salah wal wasa isilan pira-pira waswas. An-nafsaniyati kang bangsa awak basariah dalane. Lama sabaru semangsane padha gelem sabar sapa sahabat waradi mulan padha ketun sapa sahabat ala zalikal hamdi ing atase mengkono-mengkono perasaan. Innahu bihim raufur rahim. Fala yahmiluhum mongko ora napa nggih mbebano sapa Allahum ing sahabat ma ing perkara layutiku kang ora kuat sapa sahabat minal ibadah sing ibadah. Mereka tidak akan dipaksa sedekah sak dhuwure kemampuan. Ya, tetapi itu tadi juga enggak dipaksa, enggak makan sama sekali. Asal bawa sak dirham, 2 dirham atau bawa sak mut 2 mut tetap mereka kuat per. Contoh gampang wong poso, mun ngandel kula koyo wong poso. Mulai poso itu penting untuk melatih diri. Sampean poso mulai subuh sampai maghrib gak mangan pop-pop blas. Sing ngombe kopi sak seruputan iku maghrib wis iso khusuk. Kira-kira jotos wong ya wis ngelu. Jajal, saiki Ruhin mau nyeguk kopi sak ting, kira kon jotos Mustofa wis pingsan. Ora kudu ngenteni mangan sapi sak ting. Iku eling-eling tenan ya. Sama sahabat sing mau sangu kurma sitok dimakan. Perang mbek pasukan Romawi sing mangan sak piring itu 50. Kemungkinannya sama. Yang penting ora blas, yang penting apa? Blas wae haram. Haram ya blas iku. Eleng-eleng. Wes kowe ngenang aku sitok blas haram ngono to. Rasa akeh-akeh kenang ilmuku iku sitok. Blas apa? Haram. Termasuk ora ditawakal blas yo haram. Wong ora kalau ora duwe bangkune. Minal ibadah disang ibadah. Wa yusiru lan
nyampekno sapa wa ilaihi maring ikilah para sahabat al-manafi ing boro-boro kemanfaatan wa alam al-fatihah. Ya kana betul. Bismillahirrahmanirrahim. Aluka ya Allah, anna lakal hamda la ilaha illa anta man ya fatiha samawati wal ardi ahad ya qayyim dzal jalali wal ikram. Andarita nahnu wa dzurriyyatuna wa talamidzatuna wa muhibbuna wa man ahabbana fi haqqika ya Allah wa man ittaba'ana fi haqqika ya Allah. Rasulaka Muhammad dan Rasulullah sallallahu alaihi ayatika yu'allimuhum kitab wal hikmata wa yuzakkihim antal aziz. Wa rasulan kana bil mu'minina raufur rahim wa rasulan kana nuran wa hudan rahmah. Ilahana ya wa salli alaihi wa ala alihi wa sahbihi alladziina jahadu fi sabilika wa sabaru laka. Warzuqna ya Allah al-iqtida bihim wa ta'assi bi sunnatihim hatta nakuna ibadan laka ibadan jika ibadan ya farina bin nas ilaika wa ibadan ya wa ja'alu ya ta'umurina ilaika ya wa fa anta ya wa al-haqqu samad. Allahumma la taj'al dunya mablagha ilmina wa la muntarimina wa ij'alil akhirata ya Allah maqsadana wa ridhaka matu ilahi anta maqsudi ridhaka matu. Ilahana ya wa antam yasiru kul amrin asir fa inna taysirul asir alayka yasirunaka ala ma tasyauqut. Wa barik lana fi jami'ina wa ta'limina wa ta'alina. Barakatan minka barakatan ma'unatan intik wa barakatan masbubatan intik. Hatta ya Allah naroka ya Allah bima hafidta bi nabiyyika Muhammad wa naroka fi husnikal hasil ilahana fa antal haqqul mubin wa antal muqit wa antar rabbi syahid. Ilahana ya wa kunna farina ilaika fasurra bina ya wa fasir bina ya fil umuri kulliha. Ilahana antal haqqus samad wa anta ni'mal maula ni'man nasir hasbunallahu ni'mal maula. Wasi'anna ya wa sayyidina Muhammad dan ma huwa ahli wasi'anna ashabul kiram alladzina tabau fi sa'il ilahana ya faqalikum minna assalam wa baligh assalam minna innahum ya wa ikhwani fika ya Allah wa radu anka ya Allah. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad sallallahu alaihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim.